Тани таӵе луыны кулэ али зэмос сяська будэтӥсьлэн, будосъёсын вырыны яратӥсьлэн теплицаез. Ижкарысь Ольга Алексеева таӵе гужем мылкыдын тулыспалысен улэ ини. Чапак соку сяськаяны кутскизы нырысетӥ петуньяосыз. Толалтэ шунды ӧвӧл, шунды уг тырмы. И татчы только сяськаос усьтӥсько, весь потэм потэ. Каждый нунал учкисько, ӵукна лыктӥськод, кыӵе ке мукет сяська выльысен усьтӥське ни. И каждый ӵукна бызьыса потоно. Всё равно вылез мар ке но усьтӥськиз ни шуыса. Шунтӥськись теплица Ольгалы кузпалыз кылем гужем лэсьтӥз. Соку ик укно дурысь вань будосъёсыз татчы выжизы. Сяська будэтӥсьлэн кысык вакытыз кутскиз. Дырыз дыръя эмъяны, пушйыны юрттӥсь суретъёсын сюдыны, чакланы кулэ. Ольга Алексеева сяськаосын висьыны кутскиз ог 10 ар талэсь азьло. Соку кизем петуньяосыз сокем удалтӥзы, бакчаын лёгиськон интыез ӧй вал. Соку огшоры сяськаос вал ке, али мудрон выжыысь. Со сярысь нимъёссы ик верало. Strawberry Ice, петуния. Таиз? Таиз Double Star Blue. Вань тани, таиз Amore Fiesta вань. Amore of Hearts но вань, Amore Mio но вань, трос, 50 пала со мынам. И толон тани Голландиысь, прямо на Голландиысь куиз выль сорт Miss Marvel. Петуньяосты будэтыны валан кулэ вылэм. Нырысь Ольга кидысэн кизьылӥз, собере тодӥз мукет амал сярысь, вегетационный нимаське со. Та петуньяосме выльдӥськом вуж маточникъёслэсь. Вуж маточникъёсмес вошъяно бере, выль растение будэтон понна, выль побегъёслэсь будэтӥськом выль растение. Таӵе амалэн мерттэм удъёс ог кык арня ортчыса сяськаяськыны кутско ини, нош будэмзыя сяськаясь шар выллем луо. Нялтас верало на. Ольга эскеронъёс ортчытъяны яратэ. Кылсярысь, кылем сӥзьыл татын шампиньон губиос будӥзы, али петуньяос, нош мар луоз азьпалан, улон возьматоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.